Kɛl in go̱o̱rä wä bä la̱r yɛ yɛn Nuääri a gɔaa. Te mi ja̱ŋ ben ɛ dan ɛ ci ben kɛ rɛy lɔɔkä. Riet ɛ dan ɛ ca lar ɛ Johnson Olony. A jɛ nɛn ɛn te mi kua la̱tdɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɔmɔ ɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ. Mi la lar kɛ ɣöö nɛnɛ mi pal kɛ ja̱ŋ ca dee pal raran. Te mi ja̱ŋ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ gööl mëë dan ɛ lätdɛ ɛ dɔ̱ŋ cɛ a ciip. Kä cɛ ŋa̱c ɣöö ca gööl ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. That's why now cɛ loc jɔw. Kuɛ nɛɛkɛ kuɛ kɛ wä käp. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ riak. Cɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci ja̱ŋ cɛ gööl mëëdan jal lät rɛy lɔɔkänä. Te mi ku kɛn a wee kual a bath ni wi̱na. Ciɛ ɣöö nɛɛkiɛn kɔn i̱ yian ŋäni kɛ i̱ tɛɛkɛ mi ba lɛl ɛ kɛn. No. No. Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c in te mi wee cɛ te riɛk. Kuɛ lɛ go̱r ɛ wee bɛ wi̱cdun mut kɛ puɔl yɛn Nuääri. Bɛ wi̱cdun kulɛ kuat i̱ ca käp nanä kä Jubɛ. Ɛ kɛ lam parɛ ka yɛliw. Yes, bɛ käp. Bɛ kɛ käp bɛ kɛ yiɛn. Ala yiɛn ka yɛ mi nan. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ jiök ɛ ɣän i̱ tɛɛkɛ mi la̱tdä ɛ ka yɛliw. But ɣän tɛɛkɛ riet mi go̱o̱rä wä bä la̱r. Mi tɛɛkɛ message mi ci liŋ cä kuɔt in gua̱a̱mɔ. A wa tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ di la thiec in tämɛ. Ala ja̱a̱ŋ ni kɔn ca ga̱rkɛ gaat Nuääri. Including Makal Kuɔli. Including nɛɛkiɛn kɔn la ruac kä social media. I̱ wanɛ nɛ i̱ ca wee kɛn i̱ lɔw Nuäär i̱ mëëdan i̱ ca wee i̱ ca la rɛp kɛ raan. I̱ la rɛɛdɛ ni nhial. But I have a good news for you. Ɛ ɣän ram mi kɛl kä lɔw tɔ thiec yinɔ tɔ. Mëëdan ëë ca 9/11 mëë ca bo̱. Gɔaa wee kuɔt ɛmɔ liŋɛ gɔaa kä George Bush. George Bush cɛ makarpon cɛ käp ni nan kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wee kɛ yɛn Taliban. Cia 9/11 cia bo̱. Cɛ wee cakɔ yɛ liŋ. Cɛ jiök cakɔ yɛ liŋ. Cɛ kɛ jiök ci wäl cɛ yɛ liŋ. Ba riet ëëdan ëë cɛ lar kɛ last. Cɛ lar wee, you will hear from us. George Bush. Lo̱cni kä 9/11. Cɛ lar wee kɛ yɛn Taliban, cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cɛ wee cakɔ yɛ liŋ. Cɛ kɛ jiök ci wäl cɛ yɛ liŋ. Ku la wee, you will hear from us. Ɛ George Bush inɔ. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ thiec kä social media. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ yɛn mɛt ɛ na kä Jubɛ i̱ tɛɛk nɛy ti yɛn ɛ. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ Nuääri ti kɔn ɛ ca kulɛ nööŋ. I̱ wa thiec yɛn i̱ lɔw kani. I̱ wa thiec yɛn i̱ Nuääri kani. I̱ mɛ cakɔ rɛy lɔkä kudä. I̱ wä nɛy gaat ŋuɔ̱t kä yöt. I̱ cakɔ dhɔr mi cual i̱ Nathɛr i̱ akɔɔdä. I̱ cakɔ dhɔr mi cual i̱ Pangak i̱ cakɔɔdä. I̱ kä Nuääri kani. My answer to you is this. Bi nɛy liŋ. Bi nɛy liŋ. Kɛ ji̱ mi̱eth diaal ti ca wee nɛy ti. Ti cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ general i̱ ti. Liŋ nɛy ɛ thalam i̱ ja benä. I̱ ja ben rɛy lɔɔkänä. I̱ ba nööŋ kɛnɛ wäl nyääk. Bia nɛy liŋ very soon. Cä i̱ bi jiök tɛk kɛ ko̱r mi kunɛ plan kɔn thilɛ ko̱r mi nɛ mi plan. No. Thilɛ ɛmɛ kɛl. Yes, laŋ ken ciadä. Ca dee gɛr kek to̱l ciɛ on your behalf. Yes, laŋ ken ca waŋ. Ɛ Bol Makuei kɛnɛ gɛr kek to̱l ciɛ on behalf of Ja̱a̱ŋ. Yes, we know that. Yes, Walgak ca dee ca waŋ Ja̱a̱ŋ. We know that. Yes, Ja̱a̱ŋ cikɛ wä panɛ jɛ mɛ dɔ̱diɛn ca wur mi di̱i̱t 90 years old. Ca wä ni dhɔr yɔl Padɔy. Kä area Jay Kai Kui̱ny. Yes, we know that. Ca na wä ni kä ri̱i̱r. Yes, we know that. You don't need to remind us. Cirkɛ mëë la, mëëdan ɛ ca lar ɛ George Bush. Twin Tower kä New York. Ciakdä, yes. We know that. But you will hear from us. Cia dhɔn Nuɔri ciakdä, yes. On behalf of Dinka, yes. Cia ji̱ mi̱eth diaal, cie min kuɔl a lar yɛ Nuɔri, liɛŋä jɛ gɔ̱a̱r ruac mi. A ɣöö tämɛ general da̱ŋ wäl kɛl ka ko̱r. Ciɛ mëë cä la̱r yɛ pan nɛy da̱ŋ bädäk. Kɛ dholi Bentiu. Nɛy da̱ŋ dhieec kɛ dholi Buli. Gaari yɛn Nuɔri liɛŋɛ jɛ. Wur mi cualä Gatdet. Wur mi cualä Paulino Matip. Ca history diɛn ca dee mɛ erase rɛy, ca dee mɛ erase rɛy Nuɔrä. I̱ kɛ wee walɛ. I̱ dholi Buli ti kɔn i̱ ci buɔth ɛ walɛ. I̱ kɛ cam jiɛc. No. I̱ Tut Kɛw ɛ cam jiɛc. Ŋuɛn Min Tuil ɛ cam jiɛc. Makal Kuɔl ɛ cam jiɛc. Tito ɛ cam jiɛc. Gat tɔr cikɛ bul. Maboth Dhɔl ɛ cam jiɛc. Wäl Nyääk ɛ cam jiɛc. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ɛ cam jiɛc. Gat tɔr cikɛ Wäl Nyääk kɛnɛ Maboth Dhɔl cikɛ lɔw. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ciɛ Gaa-jiök. Ci riɛk ben rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö walɛ ca kɔn bo̱o̱th ɛ cam jiɛc. Ɛ jɛn ɛ go̱rɛ ɣöö banɛ lar nɔ kɔn Nuɔri. Ci Lɔw ciɛ bi kuɛth kɛ duŋ Maboth Dhɔl. Ci ro̱l Gaa-jiök na ro̱l gan Ki̱i̱r kɛɛliw ciɛ dee kuɛth kɛ duŋ wur mi cɔal i̱ Ko̱r Cuɔl Giɛt. No. Kuɛ ro̱l ɛnan tɛth thi̱n i̱ wal kä bɛ ŋuɔth thi̱n kä bɛ te thi̱n amäni cäŋ ɛ banɛ jiɛɛn kɔn nɛy diaal diw. But banɛ la ta̱nɛ kɛ cam jiɛc. Kä banɛ tekɛ nɛy ti gɔw. Paulino Matip. Wur mi cual i̱ Gatdet ya. Cä la̱r yɛ mëëdan Gatdet. Kɛ juɔk ɛ li̱w kɛ jɛ. Bɛɛr nan la nan kä duŋdä. Jɛ ram ɛ kuŋ encourage. Ɛ mi ciɛ nɛn cäŋ ɛ li̱w kɛ jɛ. Mëë ruacɛ ɣän Gatluak cu mer kä pɛl. Kɛ ruacɛ cakɔ lat kɔn jɛ General Gatdet. A walɛ ciɛ wur cä dhɔr Bul cä dee mɛ kuɛth li̱th walɛ i̱ kɛ wee ca wee i̱ ci ɣɔw te Bul ti cam jiɛ walɛ. No. Mäni ji̱ ram mi la lɛl jɛ nɔmɔ duer kä ji̱. A wee ca kɔn bo̱o̱th ɛ cam jiɛ walɛ. Ti ŋa̱c kɛ ni rölkiɛn cɛ lon i̱ wee dee wec Nuɔrä dee kuɛth li̱th kui̱diɛn. Ku la wee yɛn ji̱ tɛɛr liɛŋɛ jɛ gɔaa. You will hear from us. George Bush mëë cɛ lar ni kɛ 2001, ri̱wdun yɛn ti la ruac kä social media ti. Thilɛ keni rɛ̈tdiɛn dɔ̱ŋ tɛ ta̱a̱ rɔ̱ni. Ɛ jɛn cia nɛn ɛ walɛ kä Iran. Atom buɔ̱m rier jɛn kä Iran ɛ walɛ. Cɛ rier ni kä Iraq. Cɛ rier ka yiëë gua̱a̱k kä Middle East. Ɛ jɛn ruacdan ɛ ca lar ɛ George Bush. Ɛ ɣöö ji̱n ca kɔn liŋ ɣöö cia Twin Tower cia ka̱m piny. But the reality is this. You will hear from us. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, duanyɛ bul. I̱ ci dhɔm Nuäärä cɛ däk. Ca laŋkiɛn ca däk. Ca rɛy lɔkä ca cua̱k ɛ liw. The last teach ɣöö ba cua̱th ɛ 2 day ago dhɔr mi cual i̱ Yi̱di̱t. Kɛnɛ gua̱c ɛ area dɔ̱ŋ, dhɔr cual i̱ Ka̱y Kui̱ny. Mëë cia liŋ i̱ cia wun di̱t ɛ kɔn ca kɛ wä nɛthin. Cakɔ liŋ, cakɔ yɛ liŋ. Kä cakɔ liŋ wee cia gaat cia kä ŋuɔ̱t. Gaat ti nyin tiɛni. Dhɔr mi cual i̱ Yöt kä Pan Kuur. Cakɔ liŋ. Nɛ kun kɔn la moc yɛn kɛ yio̱w, la Nuääri kɔn la moc kɛ yɛn kɛ yio̱w, biak ɣöö thiec Nuääri kani. Bä respond to yɛ walɛ. Cuɔr nɛ thiec, you will hear from us. Bi thaap ɛ ben. Ɛ wee ji̱n, you will hear from us. Bia la̱r gaar kɔn, ja̱ŋ tämɛ ja kä planning. Ɛmɛ nan jɛ käp ɛna kä Jubɛ. Te kä plan, ɛn tämɛ ka go̱r kä wee ba rɔ̱diɔn nyɔk kä köp ɛnä. Tämɛ cakɔ ŋa̱c kä through intelligence. Ca rɔ rial kä kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Te nɛy tiak kua go̱r ɛ wee ba organize kä bɛy Bor nä. Dee kɛ ben kɛ duɔ̱p Jɛbɛ, kɛ duɔ̱p dhɔaar cua Lil Kuaŋɔlɛ. Nɛy tɔ, cakɔ ŋa̱c. Cakɔ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn tämɛ liɛpkɛ kuändiɛn. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ɛmɔ nɛnɛ na ka̱p kɛ na kä Jubɛ. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba wi̱n a kulɛ kueer piny. I̱ ca bi lɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ plan yɛn mi a lat kɛ nä. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Kuändiɛn ja dup, ja Bor. Ja nööŋ kɛ nä. Tha̱a̱n ɛ nööŋ kɛ jɛ riey nhial. Bɛ ben kɛɛl kɛ Wäl Nyääk. Bɛ ben kɛɛl kɛ Thalam Aluet. Bɛ ben kɛɛl kɛ wur jäŋä, wur dhol Buɔɔr. Mi wa ba naŋ nɛ kɛ duɔ̱p Lil Kuaŋɔlɛ. Tämɛ tɔ diaal tɔ ŋi̱ny nɛy kɛ. Ca lar ɣöö nɛmɛ ɛ last push. Ka rial kɛ rɔɔdiɛn kä nööŋ ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn dhɔl lɔɔkä. Ŋa̱c jɛ ɣöö guic yɛn message ɛmɛ a yiëë gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ja̱ŋ cɛ rial kä walɛ. A ɣöö thilɛ duel kɛl. The last meeting ca lar ɣöö thilɛ duel kɛl. Ala puɔ̱ny tiey kɛl mi bi luɔth rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛ ruac ca lat ɛnɔ. A ɣöö rɛy lɔɔkä walɛ ba waŋ. Cäŋ ni ti kɛl mi ci duɔth. I̱ kɛ ɣöö Lɔw bikɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä bikɛ wä ni buny. Ɣän min ku ja̱ŋ lɛ kui̱c jɛ nɛn. Ro̱l lɔɔkä nɔmɔ. Gaat tin cɛ produce. Tin cɛ dap kɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ mi cuali Junub. Diɛw yɛ ja̱ŋ ci wut i̱ ruëëc. A ɣöö ŋa̱r kuɔth gua̱l i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. A ɣöö ŋa̱c tut i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. Ruɔ̱t wi̱i̱ luɔth i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. Cä kɛ dee luäŋ ɛ kuën nɛy dee tuɔɔkä kä nɛy tëë go̱o̱r kɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ Junub. Diɛw ci ja̱ŋ ɛ pär wi̱i̱. Cɛ pär wi̱i̱ ɣöö nɛy diaal tɔ̱ kɛ pär dak ɔ Lɔw Nuäär. I do believe ɣöö ci ja̱ŋ a pär wi̱i̱. Kɛ ɣöö la lar kɛ jɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ mi dee pa̱a̱l. La pa̱a̱l kɛ jɛ ram mi ci li̱w. Ram mi jäl kɛ ciök kɛ da̱ŋ rɛw ni ja̱ŋ dee. Min la pa̱a̱l kɛ ja̱ŋ ca dee pa̱a̱l ram mi jäl kɛ ciök kɛ da̱ŋ rɛw. Ɣän kuɛ la wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱ŋ. A wa ci jepɛ jɛ lar wä nen wurä. Ci jɛn lia̱a̱dɛ. Nɛmɛ true. A wee cia wur mi cɔal i̱ Gatkeek Tol Ciɛ kɛnɛ Bol Makuei. A wee cia kɛ jakä ca laŋ kɛn ca waŋ kɛn. Kä ci ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ca dhɔr mi cɔal i̱ Pieri ca waŋ kɛn. Ca Wäät ca waŋ kɛn. Ca Walgak ca waŋ kɛn. Kuäär nɛy ti kɔn waŋ kɛ Walgak. Kä waŋ kɛ Pieri. Kä waŋ kɛ Akobo West nan kɛɛliw kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Without the question. Kɛnɛ dholi tɛt. Ba nɛy dee waŋ kɛ Nyirɔl County. Kɛ kɔn ji̱ Nyirɔl. Ku la Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek Tol Ciɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi wä rɔɔdɛ moc kac i̱ cäŋ nɛmɛ lɛl kɛ nɛ kä Nyirɔl gua̱n kac lɔr ban. Ku la wee yɛn Bor. Cä bi lar ɣöö ɛn ɛ bi nyieny kɛ kɔn. Ku I don't know. Ku la wee tiɛtdɛ riet George Bush ɛ gɔaa. Ku nɛɛni jɛ tɛkɛ nɛɛkɔ ti kɔn wa, ku ɣän cä na la cual ɣä Nuäär weu. Nɛy ti kɔn la cual kɛ Nuääri, Nuääri yio̱o̱ni. Tämɛ la muɔckɛ ni thuɔ̱k dee yio̱w ti tɔt nɛn bɛ bi wɛɛ. I̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ka̱a̱ni Galuk ja̱a̱ni. I̱ Jɛrɔl Wutɔŋ ja̱a̱ni. I̱ mɛ ci nɛy rɛy lɔɔk ku waŋ kɛɛliw ɛ i̱ ka̱a̱ni. You are wrong. You will hear from us. Yɛn dhɔl ɔ kä diaal gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi tɛ raan mi te raar dee gɔaa wä deri thiec wä ɣän. I̱ waŋ i̱ wa caŋ i̱ thiec ɣän ini ɣän luaar. Ko ja̱ŋ. Cɛ na ma kal kuɔl i̱ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ Nuäär kɔn yɛ moc kɛ yio̱w wiaa thiec lɔ wä yɛn ini. Ji̱ luaar te raar ɔ. Tɛ dhɔl ila go̱r kɛ wä bi wä rɛy dhɔran mi tekɛ kä Egypt. Mi tekɛ ro̱l buny mi tekɛ kä Kinyɛ mi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri jäni kɛ. Ɛ kä wee cieŋ mi go̱r kɛ wä. Kä mi ram mi ci gaat cɛ kɛ naŋ guɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ dikɛ la wä serve thi̱n ɛ wä na wä time for you ɛ wä bi loc jɔw bi loc cieŋ. Bi riet ɛmɔ ca thieen ji̱ wa ya kɔn thiee ja̱a̱ŋ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ lɔ wä ka̱a̱ni. Mɛ jäl nɛn i̱ rɛy dhuaar laak laakɛ i̱ lɔ wä ka̱a̱ni. A wa ya kɔn thiee. But my answer jɛn ɛn, you will hear from us. Kɛ ɣöö ja̱ŋ a gua̱n kayä bɛ kac kayä kɔn ya yiëëk lɔ a weni. Yes. Cieŋ ɛ dan ɛ wa cuäni laŋ ken ɛ wur yɔl i̱ Gatkeek Tol Ciɛ. A wee jiäk na ti na ko̱r ni kɛ ja̱ŋ. Cuɛ rɛy wi̱n kɛ jɔ̱ŋ na. Kɛ ɣöö Gatkeek Tol Ciɛ cɛ lar ɣöö i̱ kɛ ɣöö yɛn weri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kueec dääkda kɔn ji̱ laŋ ken. Kɔn gurun da̱a̱r rɛw. Yɛ rɔɔd yu moc kɛ kac in Gatkeek Tol Ciɛ. I̱ guru i̱ kɔn ji̱ nyuur ali a rɔ da̱a̱k rɛw. Ɛŋa lär ɛ jɛ mɔ. Gua̱n kac lɔr ɛ ban. Kɛn Bol Makuei. Ci kɛn waŋ ɛ Nyirɔl ciɛ waŋ ja̱ŋ. Kuɛ la wee ja̱ŋ ɛ jiäkɛ. Bakɔ thiec. Kɛ ɣöö ca lar ɛ walɛ i̱ gal lɔɔkä. I̱ bikɛ tua̱r raar rɛy nhial. Ci mëë ca lät kä New York. Kuɔ̱mä ni ja̱ŋ mi te kä America. Ɣän cɛ lar ɣöö nɛ te da̱k kɛ New York kɛ terrorist. Ram mi ci laŋ ken naan mi te kɛ thukni ti kur ŋuan. Mi cɛ waŋ ram ɣän ɛ terrorist. Ram mi ci Walgak mi cɛ waŋ ram ɣän ɛ terrorist. Ram mi no̱o̱ŋ ko̱r kä Wulaŋ bɛ gaat juɔc dɔɔr kä Wulaŋ diw ga̱a̱c ɣän ɛ terrorist ram ɔ. Bakɔ kɛ thiec. Ɛ ji̱ ram mi la thiec ni ɔ yɛn ni. Relax. You will hear from us. Ku la wee yɛn i̱ diaal kɔn tekä social media, tin dɔ̱ŋ tekɛ peny ni kä social media. Cuanɛ kɛ loc kɛ nyinkiɛn. Biɛtdɛ. Ciɛ la̱tdan. Ni thiec kɛ kɔn i̱, ɣän Nuääri ka̱a̱ni, ɣän te mɛ yɛn i̱ kɛ juɔc. Biɛtdɛ ni biɛtdun. Cɛ yɛn ɛ di kɔn dɔ̱ŋ tekɛ peny ni. Dɔ̱ŋ mi tɛm mi tɔt mi cia liŋ bi raan yu gɔ̱r kä piny. Ɛ i̱ cɛ ruɔ̱m i̱ cɛ nɛmɛ cu tenɛ biɛt ɛ biɛtdun ga̱a̱rɛ. Ga̱a̱rɛ kɔn ti general kɔn ca kɔn jiö. Ɛ lɔw kɔn te mɛ jɛn gua̱a̱k ku ko̱r besin i̱ ca kɛ jo̱o̱c. Okay, biɛt ɛ biɛtdun. Ɛ lɔw kɛ jo̱o̱c kɛ. Ca lar nɔ kɛn. Kɔn mi wä nɛ wä respond biɛtdɛ. Yɛn ɛ di kɔn dɔ̱ŋ tekɛ peny ni. Ku wä tämɛ la gua̱n tɛɛr. Ciɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛɛr kɛ ti kɔn ca rɔ kulɛ la̱th däär mɔ. Ciɛ ti diaal ya kulɛ nööŋ kɔn tëë kɔn la former IO ni diaal. Tëë kɔn kula leader kä IO kɛn ya wä juɔ̱c kɔn. Ku kɛn diaal kɛ failure kɛn diaal. Cuarɛ diɛ thi̱n ciɛ duŋ Riek Machar. Ciɛ duŋ Riek Machar. Ciɛ duŋ Buli. Ciɛ duŋ Lɔɔkä. Ciɛ duŋ ŋa. Ɛ dier failure. Ku la lar kɛ kɛ wee ɣän kɛ luk. Mi gua̱c nɛy kä politic mi jiök Riek Machar, Riek Machar politic dun ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p lɛl yɛ ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee lɛl yɛ. Derɛ wä wee rɛy Lɔɔkä ɛ dee Lɔɔk ben kɛ dandɛ. No. Mi lar lɔ wee wee Riek Machar jɛ la kuäär anaw bäkɛ jɔɔkɛ. Mi dee bi näk lɔ wä lo̱ŋ. Ciɛ mëë ku ma bo̱r dhɔl ruac. Ruac ɛ cɛ rɛ ram mi thil wi̱c. Ruac ɛmɔ bo̱o̱th dhɔl ciɛ ruac ram ya wi̱c ɛŋo. Kä nɛnɛ kä ruac ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ ci ruac ni nɛ di thil wi̱c. Laŋ ken nan deri yɛ cuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ka̱n ji̱ nhɔɔl lɔw. Walgak deri yɛ cuɔth i̱ ka̱n ji̱ nhɔɔl lɔw. Kä mi ciɛ kulɛ cuɔth ciɛ mi a cuɔth. Te mi dhäl gua̱a̱th mi mäth kɛ thi̱n. Kuɛ la tek i̱ nɔm. Kuɛ la wä ciɛ jɛn ruac nɛy thi̱n. A ɣän i̱ yɛn gua̱n tɛɛr yɛn nɛy tɔ la thiec nɛy tɔ. I̱ lɔw i̱ ka̱a̱ni. Mɛ ci nɛy lɔw kɛɛliw ci nɛy cua̱th ɔ. Ci nɛy lɔw kɛɛliw ci nɛy waŋ ci nɛy di̱tkiɛn diaal näk nɛy kɛ. I̱ lɔw i̱ ka̱a̱ni. Thilɛ riɛk thiec nɛy. But ŋäcni mëë ca lar ɛ wur cɔal i̱ George Bush. Ŋäcni mëë ca lar ɛ George Bush. Mëë ca lar ɛ George Bush ŋäcni jɛ. George W Bush. Kɛ puɔ̱ɔ̱dɛ. Mëë ca Twin Tower mëë ca cua̱th. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋäthä. George W Bush. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋäthä kä New York. Cɛ kɛ jiök ɛ yɛn Taliban. We hear min cia lar. Ko cia Twin Tower cia destroy. We hear you. Wër kä internet biɛ wä ciɛ kɛ nɔmɔ. Cɛ Taliban jɛ kä jiö cak wä yɛ liŋ lo̱w. Yɛn Taliban. A wä cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cia nɛy ti cuɔp kɛ 3000 cia kɛ näk. Cak wä yɛ liŋ yɛn Taliban. But riet ëë cɛ lar kɛ loss. Cɛ kɛ jiök ɛ yɛn Taliban. You will hear from us. Ɛ tämɛ wa yɛn Bo̱o̱r yɛn Ja̱a̱ŋ. Pla Ja̱a̱ŋkun in Nuääri ti kɔn. Ti la moc yɛn kɛ yio̱w. Bia kɛ wä jiök wiaa thiec kɛ Nuääri. Ɛn dhɔl Nuääri mɔ cakɔ waŋɔ. Ɛn dhɔl Lɔɔkä mɔ cakɔ waŋɔ. I̱ General Marial i̱ ja̱a̱ni. Ya jiök kɔ malɛ. Mi nanɛ bä lär yɛ jɛnɛ. You will hear from us. Ɛ thilɛ ruac mi di̱t mi go̱o̱rä. Yɛn dhɔl diaal, yɛn dhɔl Lɔɔkä. Ɛ jɛ ruacdɛ nɔ cia liŋ. Mi ji̱n ram kɛl mi naŋ ni gaat raar ni. Ko ca dhɔriɛn ca cuɔth ɛ Bol Makuei Ɣöth. Kɛnɛ Gatkeek To̱l Ciɛ, mi ji̱ raan Nyirɔl, mi ji̱ raan Akobo West, mi ci gaat, mi ci kɛ naŋ raar kɛ ɣöö ca dhɔr ca cuɔth ɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ɣän ɛ time din bi Ja̱a̱ŋ Buɔɔr bikɛ answer. Ma thiec ki ji̱ mɔ ji̱n ni. Ɛn bikɛ wä answer. Ku la wee cɛ bi jiö i̱ ŋu bi tëëdi mɔ. Ku ko̱r mɛ nɛy ti kɔn kui̱ organize kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr with all information kɔn tekɛ nɛy. Kɛnɛ ŋɔɔ ti la cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ Apadaŋ. Ca ji̱ Barkadhɛl ca wä nööŋ rɔk, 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 rɔk ni kä Barkadhɛl. Ca kɛ jiö tɛ ko̱r amia tɛɛr nɛy kɛ Nuäärä bia. Ŋäcnɛ ɣöö ɛn nɛmɛ jɛn ɛ kuɛl nɛn mëë bek mi ker yɛ ŋa̱c ji̱ ram mɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r ji̱ Buɔɔr. Cieŋɛ danɛ bekɛ. Ɣän ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö wur mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ. Cuɛ dee cuɛ naam cuɛ rɔ bɛ ri̱n ɣä duk pa̱tdiɛn. Cɛ kɛ jiök cä yɛ bless. Wiakɛ Kuɔl Manyaŋ. Cuɛ ben cuɛ rɔ bɛ ri̱n ɣä duk pa̱tdiɛn. Kɛ ɣöö bia Kuɔl ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r mɛ ko̱r Buɔɔr. Cɛ na jiök na kuɛ wä. A thil ti̱i̱t nuɔ̱ɔ̱rä mi te cuŋä. A thil ti̱i̱t lɔɔkä mi te cuŋä. Kuɔlɛ mi nyaŋä. Wiakɛ. A thil ti̱i̱t lɔɔkä mi te cuŋä. Kä jɛn ɛ nɛn ɛ Makuei Lueth, cuɔ Makuei Lueth, cuɔ kuany ɛ lamu. I̱ ɛ Minister of Justice. Cu Kuɔl Manyaŋ ben. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r Buɔɔr. Ɛ ɣöö thilɛ ti̱ny bi duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔ̱kä walɛ. Ci mɛ la̱t kɛ kɛn dholi Buɔɔr nɛy tëë li̱ŋ yɛn ɛ ɣöö wa dɔŋnä. Kä Walgak. Kɛ dholi Buɔɔr. Tit kɔn bo̱o̱th kɛ ɛ dholi Buɔɔr, dholi Buɔɔr cɔal Ŋueen Arɔk. Sorry, ka̱n a bä loc thi̱n ɣöö bä ciötdɛ bä wä, bä bi nöŋ yɛ. Kɛnɛ Lual Wuboŋ. Ala dhol bär ɛmɛ. Kɛnɛ kɔn waŋ kɛ Akobo West. Kä kɛnɛ tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Kɛ dholi Buɔɔr in diaal. Nɛy tëë kɔn ɛ nɛnɛ tëë cua̱th kɛ rik. Dhɔr mi cɔal i̱ Pieri, kɛ dholi Buɔɔr kɛnɛ. Ŋa̱ckɛ ti ciötkiɛn ɛ ga̱r kɔn. Kɛ dholi Buɔɔr kɛn diaal. Kɛn diaal. Kɛ dholi Buɔɔr kɛn diaal. Riet ɛmɛ laarɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n. Ŋäcni jɛ, ɛ ɣöö ŋa la gua̱n tɛɛr ɛmɛ. Mɛ ca kɔn thiec yɛ lɔw yɛn ɛ ni. Cäŋ nan ɛ bi ɛ loc. Ŋäcni gua̱n tɛɛr ɣöö ŋa. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r yɛn ɛ tämɛ. Kä Jinub. Rɛy Nuäärä. Kɛ Bor. Kɛnɛ ti cuaŋ rɔ̱diɛn ja̱ŋ a Padaŋ. Ni ɛn tɛɛt ba bi yɔr rɔ̱diɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kualɛ bi tɛɛt, ce̱tkɛ ti la cɔl yɛn ŋɛ Nuäär wewni. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Tɛɛt ce̱tkɛ Nuäär wewni, ti la cɔl yɛn ŋɛ Nuäär wewni. Pek raan beth wee a thok dee wee kuän ja̱ŋ. Ciɛ Makal Kuɔl tämɛ jal li̱w nä. Ŋäc ɛn mi tuɔɔk ɛ Makal. Makal ci̱n kɛ ka ŋuth nä kä Jubɛ. Kualɛ kui̱ mɛ pen yɛ lia̱a̱. Wa kuɛl ɛ wiee, ɛ? I̱ gaari Nuääri, la, tämɛ kuɛl ɛ läŋni, ni Nuääri kɔn te kä Jubɛ. Gaari Nuääri ka dee yɛn ɛ päl lia̱a̱, kɔn Nuääri ti la Nuääri kumɛ. Ti dee yɛn ɛ päl lia̱a̱ kä Jubɛ, Makal Kuɔl ɛnɔ. Dee yɛn ɛ päl lia̱a̱, tämɛ wa ci, ca yio̱w ca kɛ kulɛ, ca yio̱w ya kulɛ dol Nuääri. Yio̱w ka̱n ŋä lɛ nööŋ la dɔl rɔ bä. Wa yio̱w ri nyin ŋuan ni kap kɛ ki̱th, kɛ ŋäc yɛn yio̱w South Sudan i̱ jiɛ. Wa yio̱w ri nyin ŋuan ni kap kɛ ki̱th ca kulɛ dol kɛn gaar Nuääri diaal kɔn, tin cual ŋä rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ ti kɔn. Kɛ thilɛ kumɛ mi kui̱ a ri̱n ruacdɛ. Wa jiacdɛ ja pät nɛ kä Jubɛ. Ca yio̱w ya kulɛ rol kɛn Nuääri kiɛn kɔn, na Tut Kɛ̈ɛ̈uni na ŋa̱a̱ni, ɛn tämɛ wa ca kulɛ bä ka̱m jɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi wä kä India. Ci problem la wä yio̱w cɛ ti ca ka̱m jɛ, kɛ yio̱w South Sudan kɔn yic jiɛ. Cäŋ ni riey nhial a luäŋ kuöt, ca kulɛ nööŋ ɛ cual. I̱ kɛ ɣöö ba ŋa̱cni wä kɛ yio̱w ri nyin ŋuan. I̱ bɛ wä kä India. Bɛ rɔ luäŋ ɛ kuöt kɛ riey nhial i̱di. Ɛn tämɛ lɛ na lɛ kueer kä Jubɛ. Wa ji̱ na ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ yio̱w, yio̱w ri kɔn ya kulɛ dol ɛ kɛ Nuääri cual rɔ̱diɛn ni Nuäär wëëw. Ala Nuäär yio̱w South Sudan. Cakɛ luäŋ ɛ päk. Kä jɛ ram mëëdan ɛ pay lɔw ben ni ɛ pan ni ɛ wänä. Tɛ ja̱ŋ mi a thiec ŋän wanä i̱ gal luk i̱ ti̱i̱ kä front line. Kä mɛ ruac pay lat kä riel in. You will hear from me. Ŋäcni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Ŋäcni ɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ cäŋ däär kä South Sudan gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛ thaak diɔ̱k gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ. Thi̱n rɔɔdu kä Jubɛ ɛ thaak di. Thi̱n rɔɔdu kä Jubɛ. Ɛ thaak di ɛn tämɛ ma ti gua̱a̱th ti thi̱n. Bä ruac latdä ɣöö Makal Kuɔl ɛn tämɛ. Ca kulɛ nööŋ yio̱w kɛ cual. Yio̱w ri nyin ŋuan gua̱a̱th kuɛ jɛn wi̱i̱ kɛ ni̱n, wi̱i̱ kɛ ni̱n ŋuan. Ɛ yɛn Nuääri gat dee yɛn a päl lia̱a̱ kä Jubɛ. I̱ Nuääri dee yɛn a päl lia̱a̱ kä Jubɛ. Ca yio̱w ya kulɛ wä thol ɛn tämɛ ca ku nööŋ yio̱w ti nyin ŋuan thiaŋ. Yio̱w ti nyin ŋuan ti ya la yio̱w South Sudan ɛ ti ya la kä cual. Ɛn päk diɛn kua wee pa̱k kɛ kɛ thilɛ gua̱a̱th wa päk thi̱n kɛ dɔlɔri. Kɛ thilɛ ɣöö kä kua wee wa riey nhial tɛm mi bi wä kä India wa ya luäŋ kɛ kɛn yio̱w ti. Kuɛ buar ɛmɛ kuɛ alɛ mi nɛn cam jiɛc. Kuɛl wi̱i̱ thɛm ni wee wut mi no̱o̱ŋ ko̱r dee di̱t ëëdan. Mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli ti kuɔ̱r ti wä rɛy lɔɔkä. Ram mi käp dec mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli ti kuɔ̱r mi cɛ moc juey. Gar mi ni ɛ kumɛ dee puc. Dee wi̱i̱ kɛ puɔt dee duel wä. Tɛ ram mi ci wee, ci kulɛ wee cieŋ ɛ cɛ kulɛ wee nɛnɛ ɛ ci ka luk la yɛn ka̱y na ka̱y ɛ ma kal kuɔl ci cäm kuɛ kuan yɛn di̱t bapɛ kɛn. Okay. Ɛŋu kärɛ kɔ̱a̱c. Tɛ wi̱i̱ kä yio̱w kuɛk lɛ jiɛ thiaŋ. Bi kac kac i̱ ji̱ raan kumɛ. Ci ti kɔn ya kulɛ moc yio̱w kɛn wäkɛ wäk ɛ i̱ Marial i̱ General Marial i̱ ja̱a̱ni ɛ i̱ Thor Gaŋ i̱ ja̱a̱ni. You will hear from. Cɛ thiec wä ma kal kuɔl i̱ ja̱a̱ni wä ni. Ma kal kuɔl kualɛ nöŋ yio̱w thiaŋ cɛ ŋäcni jɛ bä. Kä jɛ ram pac ja̱l kɛ dee mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli. Thor yɛn mi ken yɛn ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Dee yɛ pay ben rɛy lɔɔkä ɛ ca nööŋ kä Junub kɛɛliw. Jälɛ thor biɛl di kuɔ̱r. Ɛ cieŋ ɛ jiɛn kɛ ŋa̱t däŋ. Wä lony jälɛ thor biɛl di jɛ na̱a̱r rɛw. Kä bi thiec nɛnɛ i̱ wec lɔɔkä cɛ bum. Kä ŋu ben yɛ kɛ yɛ kɛ wec di̱t ɛmɔ ciɛ dual lun kɛ lɔw. But you will hear very soon. So ma kal kuɔl cuɔ kulɛ nööŋ yio̱w thiaŋ. Yio̱w ri nyin ŋuan ya la rɛy cualä. Ko waran wiee kɛ ni ŋuan. Ji̱n ɛ yɛ tim ni tieen. I̱ tut kɛ a wä ji̱n ani ɛ ɣän i̱ mɛ kua̱liwä i̱ ŋuɛn miny tuil i̱ ji̱n ani i̱ ɣän i̱ mɛ kua̱liwä bɛ wee cieŋ ɛ jɛ ŋa bɛ wee cieŋ ɛ jɛ ŋa thilɛ ram mi kui̱ ri̱n i̱. Ani wä ku nööŋ yio̱w thiaŋ kɛ cual tämɛ wa ba naŋ kä India. I don't care. Mi cieŋ li̱wä a li̱w a kuɛ ji̱. Amäni ɛn ti kɔ̱kiɛn ti ba nööŋ ti bikɛ li̱w. Pä ɣän rɛw rɛ kɔn in bekɛ in keth ɣöö mi ji̱ ram pay ben. Kɔn cakɔ ŋa̱c ɣöö ka nyuak jɛ ɣɔn nä kɛ duɔ̱ɔ̱p Murle. Tɛkɛ dho̱l Buɔɔr mi a cakɔ liŋ ni ca kuany ɣöö bɛ wänɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Buɔɔr. Ba wäl nyääk kɛnɛ Thalama Luet. I̱ wa ba kɛ nööŋ rɛy lɔkä kualɛ kui̱ mi ci cop ni. But mo̱o̱kɛ cop ba ŋäc. Ba kɛ nööŋ rɛy lɔkä. Ba bɛ ɣɔn ɛn bikɛ ben kɛɛl kɛ ŋa̱t kɛ kuäniɛn. Wa bikɛ ben ba bɛ ɣɔn ɛ bikɛ ben köpɛ kɛ duɔ̱p diɔ̱k. Mi ji̱ ram ŋäc jɛ nɔmɔ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱p da̱a̱n diɔ̱k wa bi ben kɛ kɛ tɛ. Ku la wee yɛn dhɔl jɛn cia limä ca bi la lar yɛ kɛ tet. Jɛn cia limä ca bi la lar yɛ kɛ tet. Mi ŋot i̱ ken ni cop rɛy lɔkä. Kä riali war i̱ kokä. Ja̱ŋ jɛ kɔn thiec wa lɔ wä yɛn ni. Ma cakɛ rɛy lɔkä ca kɔ waŋ kɛ liwä. Ku la wee riet jɔc bui̱ ɛmɔ mi ku la rɛw riet ɛmɛ bekɛ walɛ. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn cä gɔr nhial ɣɔn ɛmɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr mɛ thiec yɛn ɛ yɔ. I̱ yɛn ɛni. Bia ŋäc ɣöö Twin Tower mëë ca bok kä United States. Cuɔ dee ba ŋɛth. Cuɛ nɛy ti 3,000 wiɛk nööŋ cäŋ. Kɛ one day, 1 hour, 3,000 people. But kɛn te mi wi̱i̱ kä New York. Ɛn Twin Tower puɔ̱nydɛ. Deri ɛn cɛn tiey New York diaal yɛ wä nyɔn ileny. Laŋken mi cia waŋ. Köp, I mean, Walgak mi cia waŋ. Bärä nyɔc jiec. Ɛ wi̱i̱ lɔkä mi na. Kä bia nɛy liŋ ma thiec nɛy lɔw i̱ yɛn ani. Bia nɛy liŋ. Kɛ ɣöö riet ɛmɔ ɛ riet bum kä George Bush. My last word kä yɛ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Thank you along. Kɔn kunɛ yɛ appreciate. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r lɔɔkä. Kä jɛn ɛ kualɛ lar mëëdan. Mëë cɛ pɛn kä nyimandan ni duany bi nööy. Jɛn ɛ kualɛ jiö duŋ mi nuäär kɛl gar ci duany cɛ dee li̱w kärɔadɛ. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duany kɔn ɛ dee ji̱ cuɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ ci riet ɛ dan ɛ ci Kuoth ɛ cuɔ̱ŋ ruɔ̱ny thokdä ɣöö nuäär ɛ kɛl. Gar nuäär ɛ kɛl. Mɛ lät yɛn ɛ kɛ lɔwɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛ ni luaak mi a ba dap ɛ walɛ ni. Kuɛ nuääri diaal kuɛ kɛ appreciate. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛnan ci cuɔ̱ŋ kɛ nuääri diaal. Min ci cuɔ̱ŋ kɛ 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 wec lɔɔkä. Ɛ walɛ tɛkɛ dho̱o̱l kɛl. Mi ci nɛy kulɛ ruac. Ŋäc rɔɔdu. Ŋäc jiök gat gat luk gat gua̱l ɛn. Kɔn dho̱o̱l buli. Ci wec lɔɔkä cɛ dee li̱w kä te ni nyuurä. Ɛ bi nɛy nhɔa. Ni buar nan kualɛ lɛl ɛ Makal. Wuni ciɛ mi ci nɛy mat cä jiök wa. Kä nɔmɔ ni ɛ jɛn kuala lar nɛ. Nɛmɛ ciɛ mi ya mat ɛ bul kä mi tämɛ bo̱o̱th ɔl thi̱n. Mëë bɛɛk ɛ cäŋ yɛ ruac yɛ bath bath ni cɛ rɛ ram mi thil wi̱c. Kɔn Lɔw, tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ yɛn Nuääri. Yɛn Nuäär kä ŋuan. Ɛn cual yɛn Nuäär ɛ kɛl. Tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ kuer, kɛ riet, kɛ kuer nan ci kuer kɛ yɛ. Whether kä America, kä Australia, kɛ cuɔ̱ŋ nan cuŋ kɛ yɛ kɛl kɛ dhɔl. Tɛth lɔc mi di̱t lo̱ŋ. Kä dhɔl ka̱n yɛ puɔl. Kä ca yɛ bi puɔl. Dhɔl ɔ kä ka̱n yɛ puɔl, kä ca yɛ bi puɔl. A ɣöö ca laŋ ken ca waŋ gat kɛ to̱l ciɛ waŋ jäŋ. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ danɛ ci jäŋ ɛ dee cäp, ɛ dee cop kɛ laŋ ken. Mi tɛɛ ko̱r mi cia liŋ ca tɛr dhɔr cual i̱ läny duɔ̱p. Ja̱ŋ mi a biɛ wä lɛŋni, ɛ ja̱ŋ ɛmɔ. Bɛ lɛŋ ɛ gɔaa. Ɛ duŋ mi thil wee ci gat kɛ to̱l ciɛ, kɛnɛ Bol Makuei, ca rɔ̱ wi̱n nɛ ca laŋ ken wä waŋ. Kä ja̱ŋ ɛn tämɛ ciɛ ja̱ wi̱i̱ kä män tämɛ. Ku la wä ja̱ŋ bɛ wi̱i̱. Ɛ bia liŋ kä dhɔl lɔkä. Ciɛ mɛ liɛŋ ɛ jɛ kä dhɔl Nuääri diaal. Ca liŋ kä dhɔl Pangak. Kä liɛŋ ɛ jɛ kä gaŋ dɔr ki̱i̱r. Kä ba liŋ bɛ kä dhɔl lɔkä. Wec Nuäärä kam ni rɔ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ liŋ. Ɛ wee ja̱ŋ cɛ lät ɛ bum kɛ wee bɛ dhɔl Nuäärä bɛ destroy. But the reality is this. Ja̱ŋ ci Ŋundɛŋ lar wee duɔl ja̱a̱ni bä dee bɛ wee thiec. Ɛ rin bä Ŋundɛŋ. Duɔl ja̱a̱ni bä dee bɛ wee thiec. Ciɛ kɛn ɛ kap kɛ rɔ̱diɛn ŋäc Jubɛ tɔ̱. Ciɛ ni thɔwdɛ, ciɛ ni jɛn. Bɛ da̱ŋ ɛn dhɔl ja̱a̱ni, ɛ ja̱ŋ ɛ bɛ rɔ la kuɛ deny, ɛ wee ɣän caŋ cɔl Dinka. Biɛ, mi wä Kuoth ɛ lar i̱ tëk, ɛ bi te tëkä, ji̱ ram mi te tëkä ɛn tämɛ. Biɛ liŋ, biɛ lar ɛ wee riet ɛmɛ ya kɔn lar ɛ kɛ luk mëëdan. Ɛ wee ja̱ŋ bɛ rɔɔdɛ la bɛ deny nhiamdu bɛ lar ɛ wee ɣän ciɛ ɣän ja̱ŋ. Absolutely. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn cuɔ̱ŋni bum. Kamni wec Nuäärä bum. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal dɔ̱ŋ la ma lɔc ran jiɛth. Kamni lɔcdun ɛ bum. Nɛmɛ ciɛ da̱k wec Nuäärä. Nɛmɛ ɛ beginning. Ci ma thiec kɛ kɔn ja̱a̱ŋɔ i̱ Nuääri yɛn ani kä cuäth nɛy Walgak. Kɛ ɣöö laŋ ken ciɛ cuäth kɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ in kɔn la muɔc kɛ yio̱w kɛn. No. Mi go̱o̱r kɛ kɔn ba kɔn liŋ ni walɛ. Bia te mal. Kap ni rɔ bum. Latdɛ ni lät diaal lät yɛn kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn kuɛ mi cɛ yɛ ŋa gua̱a̱th te thi̱n cu i̱ par. Ɛ ɣöö ɣän ɛ dee ŋuäni ɣöö ta̱a̱ thi̱n. No. Kɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa thi̱n ɔ tɛr ko̱rɛ. Gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa thi̱n ɔ tɛr ko̱ru. Nuäär ɛ kɛl bia te mal.